Azul, atan ihi d acu d-yewwi ass-agi weɣmis Compétition, ass-agi n wass n letnayen, 25 décembre, ɣef wayen yeɛnan la JSK, heddren belli imahat, heddren ɣef kra n les joueurs izemren imahat ad ten-id-rekrutin, akka d-tettwalim dakini. Heddren diɣenni ɣef ṭṭlabat i d-yeǧǧa Naṣri, i ṭṭalaben 450 melyun i terbaɛt n la JSK. Voilà, u diɣenni ɣef Buxencuc ad yili yeblisi les entraînements contre CSC, mazal ur yeqqil ara ad yelɛeb. Donc, voilà, d acu nezmer ad nehder, heddren diɣenni ɣef Ben Ɛebdi, meɛna llan wid ur yebɣan ara ad d-yuɣal lweqt ideg dakini les supporters ṭṭalaben bac akken ur ttserriḥen ara i Rǧem ad iruḥ. Tanemmirt.